Augustin Domino, Rector stecet cola datio, Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Congitationes, cordis eos, in generationes, et Sagimus Divi,
deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus dominus, tu solus altissimus, Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Domino Infinita selection of Cesarius Misericordiae, Latio Dignaris, Conceda Quesimus Elite Votum Pietatus Nostre, Quistandus Obsequium Digni Quoque Satisfactionis Exhibimus Officium, Unum Dominum Nostrum Iesum Christum Filium Tuum. We thank and live in the Trenia, in Unitate Spiritus Sancti Deo, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Ephesio. Quatre, mihi omnia sanctura minima data est gratia heim, in genibus avenge vasari, investigabili est divinatri isti, et lumare omnes, quasi dispensatio circumin absconditi, a saeculis in Deo qui omni qui habet, ordo nascent principatibus, et potestatibus angelus per ecclesiam, multiforme sapientia Dei, secundum praefinitiano, saeculorum quam fecit in Christo Iesu Domino nostro, in qua habemus fiduciam, et excessum in confidentia per vita meo. Oios rei gratia genuflexo, genera mea te patrum Domini nostri, Iesu qui isti, ex qua omnes paternitas in celos, et in terra nominato, ut de fabes secundum divinas qua Iesu re, verde de corpora et spiritu mea, in interior hominum, Christum habitae per fidem in cordibus vestris, in caritate radicatio fundati, ut possessus comprehendere, cum omnibus sanctus quaes et latitudine et longitudine, et sum primitas et profunda, scia etiam supermensia, scientia caritatem priesti, ut emblem omnium omnium plenitude in Dei. Cordis et rectus dominus, propte hoc lege David delinquentibus invia. Dirigit mas veto signo dicio, nocebit mites vitas suas. Alleluia.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Johannem. In illo tempore, Judea quidem pascerent, et non remerent in creature corpus sabbate, erit enim magnus deus illis sabbati, rogavent palatum ut vengerentur eum crura et tolerentur, venerunt ergo milites, et primi quidem figerent crura, et atres qui crucifixus est cum eo, ad Jesum autem convenisse, ut fiderent eam iam mortuum, non fiderent eis cuura, sed inus militum lancia latus eis apparuit, et canini exhibit sanguinis et aqua, et vidit et qui vidit testimonium preparate, et verum est testimonium eo, et illis qui quia veridicit, ut et vos credatis, factus ut enim haec scriptura imploretur, os non communitas ex eo, et iterum alia scriptura dicit, videbit in quem transfixerunt. Creator in urnam Deum, patrem omnipotentem, factorem caeli et terram, visibilium omnium, et invisibilium, et in unum totum, Iesum Christum, filium Dei unigenitum, et ex patre natum, ater omnia saecula, Deum Deo Deo lumen de lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem patri, pequem omnia facta sunt, qui propter nos homines, et propter nostram salutem, descent dit descendit, et incarnatus est, de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus exiam pro nobis, suponsio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, secundum scripturas, et ascendit in celum, seter ad dexteram patris, et interum venturus est cum gloria, judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit fini, et in Spiritum Sanctum Dominum, et in Vivificatem, qui ex Patre Filio quae procendit, qui cum Patre et Filio simul adorato et conglorificato, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam convite unum baptisma in remissionem peccatorum et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi seculi. Amen.
Saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et vos
gratias ergamus, Domino Deo nostro. Verit ignem et justum est, tecum et salutare, nos tibi semper ubique gratias a true. Domina sanctipater omnipotens et ele Deus, qui unigenitum tuum in cruce, pendendum lancia militis transui followisti, ora perdum cor divinine, laetitatis sacrarium, torrens nobis funderet, miserationis gratiae. Et quod amore nostre flagrare nunquam destituit, pias eset requies, et patientibus pateret salutis refugium. Et idio cum angelus et archangelus, cum donus dominationibus, cum quae omnimetu est exercitus, in nom gloriae tue canimus, sine fine, dicentes. Sanctus, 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 Domine Deus, Jesu. Days of and the Adversians, and the
nobis quae grae peccatoribus. Secula seculorum. Amen. Amore hemus bishepta solitaribus moniti, et divina institutione formati, aude hemus dicere, Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Domini omnes in dignus sedentis sedet,
Domino, so be
Dominus Sibiscum. Initium Sancti Evangelii Secundum Johannem. In principe verbum, verbum potem, dehesum macadum principe potem. Omnibus factus ona sinis factum est nive factum est, sinitsi vide et vide lux om. Et lux intensus genet ene comprenduant, vid omus visitae, cubinum ratiae. Evan testament, testament in praetor luminum, scatum perlum. Non ever looks rest of an imperate to luminary, looks very quay, luminous omnum, hominic in the windum. In mother to add, a modest of actors, a modus air, no good navy, impropter, vanity, or so main a chipper. Crocodile the chipper, and edit as for standing to the estate of you. Escrim the airs, green non exinguinous nequas, fun accountus nequas, from the title viewer. Sinex there, not you son. My babbin car factum as an habitat, it didn't know. If the name was Groyes, Crocquesi, Inchinae, Patre. Anim gratiae veritate.